Tutti facciamo calcio. Comunque grazie a tutti di nuovo. Aspetta, aspetta, mi sono dimenticato della vice sindaca.